сегодня у этой красотули посередине ДР. Начинаем с Соломии. Поздравления, как мы делали с Ариной. Давай, Соль. Я бажаю їй щастя. Дякую. Вика. Віра, я тобі бажаю, щоб здоров'я здійснювалося. Дякую. Я бажаю тобі багато грошей. Дякую. Я бажаю тобі самого найкращого. Дякую. Бажаю тобі щастя, здоров'я і бажання. Дякую. Я бажаю тобі більше естетик віщичок. Дякую. И теперь я присоединяюсь. Я тебе бажаю счастья, здоровья и мирного неба над головою. Дякую. Ну вот такая у нас сегодня команда собралась. И одного человека нету, он не захотел сниматься. Но я надеюсь, Вера довольна своим день рождения. Да, я довольна вообще. Вот этот вот челик, ему лишь бы побеситься. Все, девочки, давайте коронку. Корону!